Salut la famille, j'espère que vous allez bien, mes frères et sœurs. Salminaama, o landaama tawi tana alaa ko wonkiron non. Habib Fatako est de retour, la famille. On va parler de Habib Fatako. Oui, bien sûr, en yewtanay fii Habib Fatako parce que o addori goɗɗum ko woni kon addande le 31 no hulɓini haa maayida. Ɗon anndi mo waawi non yimude. Ɗon anndi hari ben makko ko yimoowo. Donc ɗon anndi Habib Fatako mo weli hito. Donc mo préparani en goɗɗum ko ɗi woni o addande en. Donc en ndaaray ko honɗum weli e mum quoi. Donc regardez ici, écoutez un peu les gars. Voilà, donc là, vous avez écouté en tout cas le nouveau clip de Habib Fatako va sortir le 31 décembre. Clip makko on yaltay le 31 décembre. O clip mo woni o waɗde ɗo, la famille. Donc clip on no labba haa mayda. Son on kadi no labba haa mayda. Ɗon anndi tun Habib Fatako mo waawi yimude. E hito makko ngon kadi no weli. Doɗɗo kadi ko neɗɗo kadi honno engagé-ɗo fii valorisugol culture men on, fii valorisugol musique men on. Ko neɗɗo kadi honno moƴƴuɗo quoi. Habib Fatako mo moƴƴi ɓernde quoi. O fowtotaako, toujours mo prépare clipji, mo yaltini clipji, mo yaltini sonji. Donc, d'abord, je vous demande une chose, maximum de like et de partage, s'il vous plaît. Likez, partagez, parce que ça va nous permettre en tout cas à faire des vidéos et aussi quand même, ça va nous permettre quand même à, comment je dis ça, à booster notre vidéo. C'est très important, les gars. Donc, si on ndaari, likez et partagez. Voilà, donc on jentike kadi seeɗa. Donc o innugol on tun. Donc haray le 31 habbe nouveau clip Habib Fatako on. Donc yahe ko YouTube le 31, ndaaron nouveau clip Habib Fatako on, parce que clip makko on ko clip labbaɗo no yaltinde, ko clip waɗiɗo no yaltinde le 31 décembre. Donc voilà, haray ko clip waɗiɗo no yaltinde, parce que quand vous regardez tous les clips de Habib Fatako, so ndaari clipji Habib Fatako ɗin fof mawɗo, ko clipji labbaɗi, et puis kadi ko sonji labbaɗi. Et puis o financay kala clipji makko ɗin, o waɗana en clip moƴƴo, clip labbaɗo, kanko o yaltinta tun fii yaltingol. O wawa wano artiste ɓe goo quoi. Voilà, o yaltinta tun fii yaltingol. Si mo yaltinde, o préparay haa moƴƴa, haa o préparay haa ɓenda, so o yaltina. O innata tun waawi mi yaltinde hannde son ma mi yaltinde clip. Non, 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 o waɗirta non tun. Ko kala ko yaltinda, si ko musique, si honno, si ko clip o watta, o tournata, haray o moƴƴinana en haa moƴƴa so o yaltina. Ko ɗum ɗo innete artiste jo. Na sifa ɓe artiste ɓe heddiiɓe, haray tun yaltina ko yaltino, financata clipji maɓɓe ɗi. Parce que ko waɗi haa artiste ɓe goo lagine no ɓaawo, ɓe financata clipji maɓɓe ɗi. Non, ɓe financata. Et puis kadi sonji maɓɓe ɗi ɓe yaltinira n'importe comment quoi. Donc oɗo no Habib Fatako, kanko son mo yaltin tawo, o ɗumannoto haa moƴƴa, o waɗa kadi clip on haa moƴƴa so o yaltina son on. Ko ɗum waɗi sonji makko ɗin fof no laba, clip makko ɗin fof no laba. Ɗon anndi non kadi ko honto o iwri, ɗon anndi kadi ko honto o fokkitiri. Donc ko neɗɗo marɗo ɓernde, e neɗɗo kadi wallo siɓɓe mum, ko neɗɗo kadi honno wakkiliɗo fii ɓantugol culture men on, fii valorisugol culture men on. Donc maximum de like et de partage so ndaari ɗum ɗo, s'il vous plaît. Na on dartuɗo on kon partage de like gol, parce que so like fuu si watta on, so partage fuu si watta on, mais maximum de like, s'il vous plaît. C'est très important de liker. Voilà. Ndaar ɗo yo ɗibbu kollum quoi. Ndaar ɗo yo like, s'il vous plaît, les gars. Voilà, c'est très important. Ndaar ɗo yo like. Donc haray habbe Habib Fatako le 31 décembre, donc clip makko yalta le 31 décembre, haray ko informugol on mi hewtuno ɗo fii nu. Donc voilà, donc onon tigi ndaare ɗo, son makko on no waɗi, hito makko ngon ɗo waɗi haa mayda. Donc, on se dit demain, mais maximum de partage et de like, les gars. Merci beaucoup. Ciao, ciao.